Ini apa teman-teman? Ada yang tahu tidak ini? Ayo jawab teman-teman. Ini apa ya? Serigala atau anjing teman-teman ya? Dia mau ikut juga di sini teman-teman. Ini apa teman-teman? Seperti binatang kijang ini teman-teman ya. Tanduknya besar sekali, panjang teman-teman ya. Wih, lucu sekali. Dia mau ikut juga teman-teman. Oke, selanjutnya